3-0. 1-0. Ay, 4-0. Rebounds. Pasa nga number 8. Pinasa ka number 23. Hindi nakuha. Rebound ni Naka Gray. Dark Gray. Nangitaw kauban. Ibanggaan ang bata. No good. Pasa kang kinuha ni Justin. Pasa kang blue. Pasa kang Justin balik. Nilayup. 1-0. Counted. Babia. Jump shot. Good. Goal. Coach Goblo. Ay, pang-forward. Foul. Tuklod. Ano? Tuklod. Oh, tuklod. Okay. Ano sa Paul? Banis. Bola sa simbahan. Simbahan. Payak. Bangga. Lupus. Tung lah. Foul. Counted. Kuha ka number 8. Good. Tuon. Coach Blue nagmamadali. Foul. Bas. Nagalit. Gusto manakit. Vince nagmamadali si Kuya Vince. Nabuhayan ng bola, nakuha number 8. Delay up. No good, short. Uy, may patwork. Tumira na tres, Coach Blue, no good. Rebound ni Coach Blue, pinasa ka Mauro. Fake, good. Trito. Palaki dong. Kuha ni Kuya Erwing. Fake, pasa kang Babia. Fake ni Babia. Foul. Counted. Kabila. Pareha. Paris press. Pasa ka Mauro. Tumira ng 3 si Mauro. No good. Rebound ni naka-block. Pasa ka number 8. Sponsored by Jonathan David S. Ricazzo. Pasa ka Dodong, nakuha ni Jones. Dribble. Gate sa 3. Ono, 2-3. No good. Kuha ni Kuya Erwing. Nakuha sa ilalong. Good. 5-3. Gupus. Pasa ka Coach Blue. Fake! Ooh! What a fake by Josh Tan. Dribble na nakaka-block. Wala ko, nagpit-pit raw ko diri. Amat ko kung sanina na. Kaya mag-tiktok ko ba? Pasa ka Coach Blue. Coach Blue, alam kasama pero tinira ng 3. Good! Sali bagbag! 6-6! 6-5. Number 8, dribble. Ubi. Kawan kayo sa ilalom. Fake ni Babia. Good! Wali size. Hang.
Dunk. Okems. 7-6. Score ni Okems. Sila ya. Sa labaw yan. Nakawala sa ilalom. Wali City. Pasa ni Okems, nakuha sa number 8. Pasa ka Yabnes. Wang. Maybe City. Labay. Kuha ni Coach Blue Blue. Easy basket. No good di ay. Pasa ka Yabnes, kang Babia. Babia na musot. Fake. Pasa Kuya Erwin. Good. Bale, bale. 0-8. 0-7. Gilupus. Yan naman, ba't yan nas dudong ka? Balag bata, gusto mo daw mo. Sana, Diyos, pundo. Foul. Counted! Counted! Basket, basket! 0-8. Bola, bola. Bola, bola. Good. Good. 1-8. Oh. 1-9. Ay sila day opas? Two 9. Sila. Sila. Two nine. Labaw sila. 3. 3-9. 3-9. Lumilindol, lumilindol. Sarang dodong. Nanitag ka ba si dodong? Gipasa ka Josh. Gitsa na lang ni Josh. No good. Oh, dito. Uno, dos, tres. Para kay dodong. 1-3. Rebound ni Okems. Gawas. Loro. Angat na ba? 3-1. Labaw sila. Dire, dire. Bangga, bangga. Nice fake. No good. Good, good, good. Body contact, body contact. 1-4. Dodong, ipangita si Dodong. Wala na kuhan si Dodong. Gito, Dodong. Bang, bang, bang! Dodong! Ono, dos, tres! Dodong nabiyaan, Gitsa. No good, na rebound. Rebound niya. Oh, simple basket. Wah, 5-3. Mateo ba, waward yan. No? Oh, maka full jersey ka, shooter, like ako. Diyan, nakuha kontra. Napasa pa number 8. Ipasa ka number, naka-white. Tumira ng 3, sure ball. Para sa number 7-3. 7. Tumira si Coach Bloblo, no. Na-rebound nila Moro.
Basket count. 7-4. 7-4. Dong, dong, dong. Yeah. Basket count para kay Dodong. But true ba? Number 27, Paul Jersey. Good defense by Mauro. Nakakita og basket. Simple basket, no good. Rebound ni Mauro, pasa kang Coach Blue Blue. Tumira ng tres, bang, bang. Rebound ni Dudong. Niatog tres para mo isa, no good. Rebound number 8. Easy basket, no, passing. Oh, no good. Rebound na number, naka-block. Foul. Counted. Basket count. 8. So 5. 5. Simple basket by Mauro. Exercise. Exercise. Sayang. Ba't ko ba? Just time. Nakaumag ka. Pasa kang Kuya Erwin. Noise basket count. Di pangita niya si Coach Blue Blue. Nakuha ni Coach Ay, Blue Blue. never size, never size. O ano, 2-3 para kay Dodo. Sana lang alabaw para sa simbahan. Nabaw siya, never siya. Dribble ni Kuya Erwin, pasa kang naka-block, gitag dos. No good. Dribble ni Mauro. Kalma lang para sa atong kuandara. Nilusot. Basket count. Last 2, all. Pusa para sa atong Wallace Manoybe. Oh. Mas bibiganin mo. Wallace niya. Angat na. Yung kilig na. Daw. Makibalik. Kasi. Dodong, nice game dong. Dodo ng score ko ay. Nali pa kayo. Pagbuyon, nakadong eh. Picture na. Picture. Sige, picture pa. Kapos po ang tubig. Lakad na. Patuloy ba? Waward Diano. Repere of the game.